Alanong saat matutikina, ima parminggota, tapuji matuhatta, marhite-hite ede. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Akka di boto hamudo, nama korhon habengeto ni rohado, pengujunan dia porsiaon muna. Alai, ikonadong do ulaon nauksun dengan di habengeto ni, asa tungtang si tutu jala halak si sadok hamu akan nasuhuranga di mana ngaha martua dona poso na mangulaho si songoni di dapok tuan na di haroronai. Haleluya. Ale de bata ama di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon, dohot hamoleteun husoboh kami tuho, marningot si leon-leon mi, nabelgai tuhami, jol mana di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus, nasi nurumi, siap Banua Gijang alani hami. Gabe nadangul do ibana jalan napogos, pola tubuh ibana di barani Betlehem, asa mamora hami. Sai rajai, jala togu-togu hami, marhite-hite todim. Asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Tuhan, 'Tuhan, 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 '
tabege mapatik ni debata, natar surat siat patik paunopon sa rodi patik pasapuluhon. Patik paunopon. Unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasyahon, unako lo makatidakon hata nasututu maralohod dong ajolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongas sari penidonganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna. Atong, rak mahita martangi yang tutuhat tadi bata, asa di pargogoi hita laho mangulaho patik nai, martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata, say pargogoi mahami, mangulaho nao bartu patik ni. Amin. Dusat kana gurangi tujolo ni tuhata de bata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadiaon mi manopoti jala manganggukod dosa namin. Matcay jojot warsaki hami ho. Marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabainan nami na roay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa rohan nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di bahemi, tamado rimasanmu hami, jala uhumanmu, tuhamatean sa liling nililing nay. Alay, na mapurus mahami nuaing tu asin ni roham na godangi, mangidos yan na sa rohan nami, hasesani dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubaw rohan nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami, dohot ala ni guar muda badiyay, ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangulon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringut tuha sesani dosata. Songono dohata ni Jehovah, una ko mabiar ayaho dosi luluko, nunga pola hujo guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debata ni gijang. Amin. Tajahama hatani debata, ima nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion, ima na di eneksian buku Roma 10,
Mamuka mesian ayat 10 saat rodi 20. Tajahama marsikat sor. Huapoi mahamu akadongan. Jagaho kamu ma akan mamikasi persalisihan dohot pargasipan mangalo poda naung ginuruhon munai. Jala pasidik kamu mana sida. Ainunga terbarita pengeloyon muna tu saluhutna ido halalas ni rohakku dihamuna alai naing madi rohakku marbisuk tunadengga kamu polin pasidik kon narwa ima sahatna martua doakan atu mangiho kata ni debata jalano peopsa. Amin. Porsiaw tay song nahina tidak ko nidongata sa porsiaw di sa dok portibion ra mahita madok au porsea di de bata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadei iman tinubuo ni si Maria nagabe-gabean sa di porbadia adorang suabi ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibane di hao pinor silang na tua tu banotoru dung di tanong na mulak mengulu di ari patuluhon na manaik tu surga lauhudul tu siam ni debata Jehovah amanai tergugun na suatu dosa ni di si maibana pay mamulok sogo tu tanon manguhumi halak na mengulu dot na mati au porsia dito di purbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia dohok dihasisan di dosa dohok dihatai nama do mulak mangulu dosa dagang ni halak nong mate dohok dia nguluan na surah-surah. Amin.
Tabege matiting akan masa di ruyata. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas madita saluhuna amang inang. Tatangi hormat tikting ni minggu ta sadarion, Minggu dung hari Natal 20 Desember 2025. Guar ni minggu ta sadarion, Minggu dung hari Natal. Topik ni minggu ta ima pabotohonon akka pambahenan di Jehovah. Sadarion, Minggu 20 Desember 2025, duksiduk parmingguan pukul 10 WIB, patupau ni huriata do pasahaton ulos turuas di huria nama rumur 70 tahun. Tolu pandidion nabadia. Sadarion, Minggu 20 Desember 2025, patupau ni huriata do pandidion nabadia, tu sahalak dak danak bawah, ianak kon ni ruasta, doh tutulu halak dak danak guru, Jemaat HKBP Resort Medan dan HKBP Lubuk Pakam. Pandidion nabadia, tu Minggu 4 Januari 2026, di Patu Pahuriata do Pandidion nabadia di Parmingguan pukul 10 WIB, do mutusi pendaftaran di hari Rabu 31 Desember 2025 pukul 12 WIB. Konseling orang tua do pandita di Patupa di hari Jumat 2 Januari 2026 pukul 14 WIB via daring atau Zoom. Jadwal perpunguan bodari ujung tahun 2025 do tahun baru 2026. Perpunguan bodari ujung tahun 2025 di hari Rabu 31 Desember 2025 masuk pukul 16 WIB Marbahasa Indonesia. Sablusia 30 WIB Marbahasa Batak. Ibadah buana tahun baru Kamis 1 Januari 2026 masuk pukul 10 WIB. Acara ibadah tahun baru keluarga pukul 00 WIB. Sadarion Minggu 20 Desember 2026
mangidohon tuhuriata tuhuita di jolo di pintu masuk gereja, pinagido matu ganuk keluarga asa membuat buku acarai, sada mah per keluarga, jala buku acarai, boy mah di fotokopi ganuk keluarga sesuai kebutuhan. Marpadu buat tu acara perpumuan bo dari ujung tahun 2025, ima di hari Rabu 31 Desember 2025, pinagido matu hita, akka ruas na tinggal manang berdomisili jonok tu gariata, asa unak pola membuat kendaraan siala keterbatasan parkir di garejata. Ulawan nabadia dibagas di ruas. Tu ruas di Huriata nasubui dohot di ulawan nabadia di tanggal 25 Desember 2025 terlubobi namar sahih do lansia di patu Huriata do marulawan nabadia yakka bagas tabe ulawan nabadion di patu pas sahat tu tanggal 30 Desember 2025 asa di Papua matu akka situa wilayah Nabi. Soso tu suderu as dok parhalado naso pasatot pelian bulanan dope 5 tahun 2025 suang songoni lelang pesta gotilon tahun 2025 manang lelang pesta gotilon tahun-tahun sebelumnya asa di pasahat mai mardingo 7 tahun 2025 ngalam manjonok. Dak danak nasorang di bahasa-bahasa Tuhata do sadadak danak bawa na di hari Sabtu 20 Desember 2025 ima di keluarga Budi Jaya Sinaga SHK Sali Marcelina Maria Simamora SE wilayah sada ipas do dak danaki songoni nang natorasna ruas ni Huriata namarurang tahun saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun matu hamuna saluhut ruas namarulang tahun hatutubu dohot namarulang tahun parsaripeon mau kasih tanggal 20 Desember sahat 7 Januari 2026 goar-goar namarulang tahun boy mataida di buku warta jemaat Hata di debata nagabe ojahan di lasni rohatai di enak dosian 2 Petrus tolu ayat 10 lalu. Alai lam ganda madihamu asi ni rohado panandaon di Tuhatta Yesus Kristus si paluai. Di ibadah mahasangapon nang nuaeng nang rodi saleleng nilelengna. Ruas namar sahid. Tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan do takka namar sahid manahun, dohonon nami ma, saya di pasu-pasu Tuhatta masude pagobation na jinalomuna, tibu malum parsaitoni. Tatangnya ko manasida asa tibu malum sian parsaiton, daftar goar-goar na di bagasan parsaiton, boy mataida jalata jaha di buku warta jemaat. Tikting nasu jinaon dot parhepengon di Huriata, boy mata jaha di buku warta jemaat nong di parade Huriata. Songoni matikting di hita di bagasan samingguon. Mared de mahita dohot papungu pelean sian iasni rohata. Bila
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate duhu pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Horas madihita, selamat Natal madihita kamanginang. Hurian itu hatta di minggu tasadarion ima minggu dung Natal. Nang sahak mahatanya debata tu hita nagabe jamita. Di parsaurata na pinarbadian ni debata di obason. Na dienet sian buku pesalmen biddu 105 ayat sada sahat tu ayat onom. Nani ihotan ni topik minggu pabotohon akka pabahenan ni Jehovah. Pujaw madihita manginang songonom ma hatana disi. Puji hamu ma Jehovah, baritaho kamu ma guwarnai. Pabotoho kamu di tonga-tonga ni akka bangso akka pabahenan nai. Edeho kamu ma ibana, palu hamu ma parhinaluan upuji ibana. Marnonangi mahamu, taringot tu halongangan akka nabinahen nai sudena. Tunggulo kamu ma guwarna nabadiai, marlas ni roha ma akka na mga luluy Jehovah. Sisiri hamu ma Jehovah dohot hagogoon nai. Toktong ma luluy hamu buhina. Say ingot tamu ma halongangan akka naong binahin nai. Akka tada halongangan naong binahin nai dohot uhum akka naruar siap pamanganna. Hamu ali pinopar ni si Abraham naposonay. Hamu ali anak ni si Jacob akka na pinili nai. Ima sahana. Hurian itu hatta turput jami tahun paingotok kita taringot tu natarojar sian bagasar rohani Raja Daud ditiki di hilalaibana songo dia do kuaso hajongjongan ni debata nama madongani nasida songo bangso na pinilit ni debata di tonga-tonga ni perjuangan perjalanan hidup bangso na mekmet nagudang akatan tangan alay bui hujak mangingani bangso Kanaan tano Kanaan jala bui dikuasai nasida alani pangaramotion ni debata. Jala songot tadda ni haroro ni debata hajoncongan ni debata di nasida ima poti parpadanan. Poti parpadanan na marisihon pati ni debata di dua loh batu di sima di paboto debata mulu ngadiban nasida di julu nasida na di sima debata madongani nasida. Di keberadaan ni poti parpadanan di tabuk perjanjian di patu duho debataro di jami debataro na di tonga-tonga nasida do debata. Jal laos debata ma na mangodihon nasida. Laos debata ma na membela nasida mangaramoti pamonakon nasida pasonakon nasida gabibu madidai tonggini tano Kanaan. Ima na ditaringoti di bagasan pesalmen manang edeni Raja Daud turpu jamita di bagasan obason. Adong haruar siar rohani Raja Daud laho paadar honon pasahat tonon tu pimpinan pujian ibadah ni ala Jahudi imasi asap ditiki napapidahon poti parpadanan tabuk perjanjian tu udung-udung di Jerusalem. Jadi molo disita bu perjanjian sebagai simbol lambang kehadiran di debata di tengah-tengah nasida. Adong do disi na mamuji debata, mamuji guarna, jala ditiki konteks na songonima ro Raja Daud idok matu siasap. Omma eddehon inna didok ma turpu jami taon. Asa dipuji debata, asa ditaringoti habalgau ni debata, burju ni debata, waso ni debata, jala manosoi bangsa Israel asa marnonangi bercerita-cerita, taringot tu balga ni pabahenan ni debata nagok kuasoi. Ima inti ni isini edde ni Raja Daud nata rojar siar rohana ala nunga dia alami ibana balga ni pakorhon ni kehadiran ni debata yang disimbolkan dengan keberadaan tabuk perjanjian natongon baru di papidda ibana dipamasuk tu udung-udung di Jerusalem. Ima konteks ni turpu jami taon hurian itu hatta
Natar surat do barita ni di buku Sada Kronika bidu saplonom 1 Tawarik pasal 16 ayat 8 sampai ayat 18. Nah di surat to muse tu kumpulan mismor, kumpulan buku ede ima pesalmen. Ala kumpulan pesalmen dui sude aka ede na dong dibain bangsa Israel ipapu ngomai itu pesalmen. Jadi itu sudah ada sebelumnya tertulis di dalam kitab 1 Kronika 1 Tawarik pasal 16 ayat 8 sampai 18. Ima jamita diopason. Jadi edei sesidau dui natarojar roha ibana alani pengalaman na taringot tu balgani huaso ni dewata na menjamin keselamatan pembelaan maruduk pun nasida bangsona mehmet marhite-hite kehadiranna di bagasan poti parpadanani. Nuaing huren itu hatta amana nang sidohono ni turpu jamita tuhita. Na parjolo di tasaluhuna molo di pada Nairobi wujud kehadiran Allah dinyatakan lewat tabu perjanjian manang poti perpadanan nuaing dihita di jamat dari tikion dukonro debata di bagasan Kristus Yesus hapataran ni debata nama dongani hita jolma ima Yesus Kristus nong tubuh di Bethlehem nunga sidung benatal sonare minggu setelah Natal yang artinya Allah itu nunga ro debata hajong-jongan ni debata tuhita jolma manusia marhite-hite Yesus Kristus debatado Yesus Kristusi nama buah kamonanga tuhita nama ngodiho kita sian akadusa sian uhum alani dosai sian huaso haulomon sian huaso ni sibolis nanaing manai tita tuhamagoan nunga ro debata tu tonga-tongata Allah bersama-sama dengan kita Immanuel di bagasan Kristus Yesus hidup bana di baik warni Yesus na tubui Immanuel Allah bersama-sama dengan kita marhite-hite Kristus Yesus di bagasan haroron di bata marhite-hite Kristus Yesus songot tabu perjanjian ini mulu dibuat tu parporangan monang bangsa Israel tuduk sude aka bangso na asing sileban tumbal gape songo dia pe balgana songo dia pe jagona canggihna ahlina di dalam medan perang na lautalu dui sude hinor honni padonganiun ni debata tunasida ketika tabu perjanjian ada di tengah-tengah mereka jala debata naro madongani nasida do nama ben nasida tahu mangingani tano Kanaan marhite-hite kehadiran ni debata na dipatuduhon di hajong-jongan ni tabu perjanjian poti parpadana nido bohi marupak tembok kota Yeriko sebagai lambang mereka sudah mengalahkan oleh kuasa Allah semua bangsa-bangsa Kanaan lalu bohi manasida menikmati manisnya madu yang ada di tanah Kanaan. Ido na disosoi Raja Daud dibilang-bilangi Raja Daud masudi huaso habalgau ni debata do halongangan labinain ni debata tunasida songo pino parnisya Abraham sia sudut tu sudut sahat tunasida sahat tu Raja Daud nah memang benar-benar masih mengalami kuasa kehadiran Allah lewat adanya tabut perjanjian songo nido morana telu aka bangso silebat dibain jala memang alani huaso ni kehadiran ni debata marhite poti perpadana ni bagudang guna tarpasu-pasu mulu di sidu poti perpadana ni ibagas ni sasahalak tarpasu-pasu do culmani ima pakorhonna jadi diberitahu do di pada Narubi narung na tarpasu-pasu si Obed Edom ala disipan di si poti perpadanan di bagasna gebe tarpasu-pasu masih Obed Edom tarpasu-pasu anak konna tarpasu-pasu ma keluargana sudi ala debata di si lasoni di medan perang pe gebe tarpasu-pasu do bangsa Israeli ala ibana do namar porang humokop bangsona ibana namar porang humokop akananya siana lewat kehadiran Tuhan na disimbolkan di bagasan poti perpadanan lasoni manang dihita hurin itu hatta di partiketa do bason na parjolo sahali dukko di padar tuhita di konteks ini parnguluta Yesus Kristus do hapataran ni debata na laho mangodiho kita mabuah kamonanga tuhita nunga dibuat behamonanga tuhita hasesan di dosa nunga ditaluho kamatian asa unang taalami be unang bongo tita tuhamatian na padua halihon nunga dijamin
pangaramotion di tonga-tonga ni padalan ni nguluta mamolus padalan nguluta sa liling di hasianganon dohot ngolu sogot dukorro Jesus padua halihon dia juga sudah menjamin alanunga ditaluhon musutan balga ima hamatiani alani mahuren itu hatta disosoi mahitan waeng di minggu dung Natal dukorro de bata di bagasan Kristus Jesus na tubuh di Bethlehem dukko tubuh si paluai lao paluhok kita siya kamagoan lao membela hita mangodihok kita alani na parjolo sa hali marite jamitaon disosohod do tu hita asa tapuji madebata di ngulutaon tapuji madebata di bagasa kuasona dohot alani asin rohana marurupok kita naung ro tu portibio manadikun hasangapon na gabe jolma gabe mangai haleaon mangai akaisa-isak mangai si taonon gabe jolma ibana kalau numok kopita alani huren itu hatta tasosoi matodita mamuji debata tasosoi matodita mamuji debata mamilang-milangi sude balgani huwaso debata doh burjuna marudupok kita buhita mengolu nuai songono jalatan pasu-pasu hita boy hita manapu parbuay ni nataula ilir dope hita mangan dangalani haboyot tayak kamanginang alaya-alani asin rohani debatadui di bagasan Kristus Jesus naung Roma no potita tu portibion nasarong be pardongan otahia do debata ale gabe mardongan ala ro debata gabe jolma di bagasan hapataran gabe jolma gabe mardame hita tu debata ujungna gabe saya diramoti debata hita saya dipermudu-mudu debata hita sahatu de bason alani huren itu hatta marhiti jami taun dipayingo do tu hita asa tapuji ma burjuni debata tapuji ma debata alani huasona huasoni haguguna huasani holongna huasoni asini rohana maradupon hita tajujui matodita mamuji debata songon nani do ni parpesalmeni puji ma Jehovah aleto diku unang tung halupahon dengan ni basana sudena songoni matadok tu todita asa dipuji todita debata ala ni burjuna tu hita nong tajalo sa lelengon dohot nanaing si jalota ro pehaduan di harorona padua halihon ima hagogo ni haluaun ni todita sian uhum hamatian na padua halihon ini dungila mangihut marhite-hite panosoyon ni dirita tutodita sa dipuji debata di bagasan ni ipe tasosoy madongata asa dipuji debata susuata dongata yana kota pahoputta mamuji debata aka keluargata asa dipuji debata aidak kolak kita na madai dengan bahasa debata doho donasida mulut asosoyak kadongata mamuji debata na paingot do hita pabua dangalani gogo nasida ubandabui nasida songoni sahatro ditikyon alayalani asini rohain debata do songo dia ta alami rupani songoni do nang nasida alani huaso ni debata do namaniyo pita madalani nguluta sa lelengon uban na marhasonangan uban na marhai pasok kita sahatro di obason ima na parjolo na nang siron itu puja mito tu hita ima laho mamuji debata napa duahon mamaritahon akka halongangan na binahin ni debata tu hita parhite-hite akka parnonangota kemudian itu hatta terkenal alak batak parnonang adonggo partukuan adonggo lapotuak laos di dia pe alak batak ibu adui partukuan ini lapotuak parpungu-punguan arisan imalak batak hebat tu dia pelak batak mangarato dihuti dui dihuti garejana dihuti lapo tuakna gitu kan dihuti pertukuan nai dihuti do arisan nai aku yakin di Amerika piarong gua arisan alak batak ra tak kubu tu dah kira betusi hurian itu hatta nomor lapata di sini nang sidohonon buido pakkeo ni akka parpunguani marnonangi makatatai dinalaho mamaritahon balgani halongangan nabinai di debata tu hita sebagai media kita untuk bersaksi kepada orang lain parnonangoni mata pakke siapa tahu lulu gudak kita marnonang holam makatai taringot tu dunia sekuler marnonang itu akiana kota marnonang itu pahoputta holam marnonang taringot tu hal-hal dunia yang sekuler saja Iboto hodo pung nama saya boy songonon ala nasional dia bayi lupung. Marsi aja rau bahasa Inggris oh segala macam itu kan. Les duau.
Dan orang les nami ale baca buku. Gabi bu mau bahasa Inggris itu dipanggil mau, ibu tu perusahaan mau butuh bahasa Inggris, dipanggil mau, ilmu magaji ku belga, gabi direktur mau. Itu hal-hal sekuler saja. Dan ita ni hurian itu hata sinonangot tu akadongat mulu marnonang. Dan ita ni sinonangot tu akapahoputta tu akena kota mulu jumarnonang. Alai lo bisiani hurian itu hata jami tau madokon ikko buanot taro di parnonangot tai mana ringoti taringot tubal gani halongangan nabinain ni debata tu hita. Jalai kon hati dakonot taro di sina marnonangi pabua ala ni balgani huaso ni debataro ubanabu hita sonon. Marnonangi. Pakai ma parnonangoni untuk membicarakan hal-hal yang berguna. Unang ma sudah tiki, sudah gugu, sampai merjaji, mertelepon, misalnya kan. Jalan waing ngarung marnonang dari tempat yang berbeda-beda lewat video call. Gitu teh, do telepon ada gitu, telepon nomor sabung-sabung 3 halak. Telepon ada gua rime itu. Jadi ulo marnonangi buti. Jadi nonangon naguda nggak diatai. Imeda ono jago do pang yang aku musongon nomor hamarang ibu jamar teleponon. Alai arung serang do ibagasan. Arung serang do ibagasan. Anak si paitonga nang orang isi kan. Tapi anak si paitonga do hatatai kan itu kan. Kalau aku nomor nonangi ibu do ni adiki si adiki ngosong begitu kan. Jadi nonangi mon. Om ya hatatai kan. Tapi sayang tiki. Jadi muba do tahan ni jolma makatatai mulung makatatai nasuringgan tahan dui buru satu ngari ali coba jo makatatai nadinggan taringo tu hatanya debata itu kan taringo tu cara hidup yang baik mularong seminar lah mengaluk kesehatan do dihitanian olah 30 menit pingagelisa ali coba jo makatai nasuringgan 2 hari pe tahan sampai moho pinggol alani ngapa panacu hemponon nang milidak kan itu. Hurian itu hatta di bagasa tikion tapake manyan akka momen-momen kesempatan berbincang-bincang dinalahu makatahon maceritahon makatidakon balgani halongangan nata alami nabinain ni debata tu hita. Aisi hita orang nabui mengurus satu sunari mulana ni gugut tado. Isi arwah hamu akka manginang akka julma najulu alak batak najulu boy menyeberang tu pulau Jawa mulana ni gugu hagugun nado. Boy kapal tanpa mas melewati beberapa hari laut yang begitu tinggi ombaknya sehat do 1 son. Do aka penumpang boy sehat tu son. Ai gudang go sakit tahun naro tu Jawa pulau Jawa naik kapal tanpa mas. Tulu hari rang binoto nasib ni besungud dia. Tiap detik so binoto baru naik obakon, baru naik kapal lo bocoron no manandang, dia meno bocoron, dia meno obakon, dia meno pusaran ni haru tehin na menyedoti. Alai sudah boy do denggan, dang alani gogo, alani papena ni debata. Perlu do partikian parnonangoni tapake dinalaho manaringoti balgani huaso yang debata tuhita. Unang ma tapasuda ti kita dinalaho manonang marnonang makatatai akanaso tinggal. Nakin Apostel Paulus di turpu epistelita jaharu rupani ido ibana jaga hokamuma akan mabikasi parsalisian. Termasuk dua lani hata gabisiga parsauran. Alani hata siga parsauran. Jadi mularong waktu tamar nonangi unang ma pahata-hata dongak kita alai debatama tapa buah tuak kadungan. Debatama tapa buah tuak kadungan. Nalaho padinggato parsauran hal-hal yang membangun diri orang yang mendengar setiap ucapan kita. Setiap hata natari parsiak kita membangun manian, mendidik. Jadi setiap kata-kata yang kita ucapkan itu mendidiklah. Mendidik orang yang mendengar, bukan merusak, bahkan merusak parsauran. Naung terbentuk doho denggan. Tak pasiding mai songonai Apostel Paulusi. Alani sudi akka kesempatan-kesempatan untuk bercerita marnonang tanonangi ma hal-hal na positif lumobi taringot tu panidangion di bagian ni halongangan gudang ni halongangan na dilo debata tuhita mabda kita gabe denggan gabe marlas ni roha sahatu tikion madalani ngulutka dungi huran itu hatta tatanggulhom magowar ni debata di tonga-tonga ni keberhasilata
Hirindo rohani debata anggian yan bangsa Israel na berhasili. Bangsa Israel ima bangsa no mekmet. Itu tiyak kamanginang. Ima bangsa no mekmet siya sude bangsa na dong di na humaliang na.